ខ្ញុំបានខ្លួនឯងចង់បាក់ខានពីសមត្ថភាពបងប្អូនទេពេលគឺខ្ញុំមិនបន្ទោសសាកព័ន្ធទេខ្ញុំមិនបន្ទោសលោកគ្រូចាក់រំសក់ស្ដាយខ្លាំងពេលដែលខ្ញុំទទួលដំណឹងពីលោកគ្រូធំស្វ័យសុខុនថាយើងប្រហែលជាមានបញ្ហាអាខានមកការប្រកួត ហើយដោយមូលហេតុគឺខាងវិជ្ជបណ្ឌិតលោកគ្រូឆៅជាយេនបាទគាត់ជាវិជ្ជបណ្ឌិតប្រចាំសហព័ន្ធគុណខ្មែរគាត់បានបដិសេធនៃការប្រកួតនេះគឺគាត់ព្រួយបារម្ភពីផ្នែកសុខភាពដែលយើងធ្លាប់ប៉ះពាល់ជាមួយនឹងគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ចឹងហើយគាត់ มันอาจเอาខ្ញុំចូលរួមក្នុងការប្រកួតមួយនេះទេបាទខ្ញុំមិនខឹងគាត់ទេបងប្អូនលោកគ្រូបងប្រតាមលោកគ្រូវិញលោកគ្រូហាត់ប្រហែលជាប្រហែល1ខែហើយដើម្បីត្រៀមខ្លួនក្នុងការប្រកួតមួយនេះបាទបើការត្រៀមហាត់របស់ខ្ញុំនឹងរយៈពេលជាង2ខែបាទខ្ញុំ ខ្ញុំផឹងតែលំឡើងខ្ញុំងើបរត់ថ្ងៃខ្ញុំមកហាត់ឲ្យទៀងមកគាត់ខ្ញុំចង់សាងកេរ្តិ៍ឈ្មោះម្ដងទៀតតែមានឱកាសតតមានឱកាសពីព្រោះបងប្អូនគាត់គ្រប់គ្រងខ្ញុំច្រើនហើយវាធ្វើឲ្យខ្ញុំមានក្តីរំភើបថាដែលការជំរុញទឹកចិត្តពីពុកម៉ែបងប្អូនទើបខ្ញុំខំប្រឹង ប្រឹងប្រែងមែនទែនបងប្អូនហើយឥឡូវមកបញ្ចប់ទាំងគេដល់ពេលថ្ងៃនេះដល់ហើយបែរជាខ្ញុំអត់បានប្រកួតហើយអ្វីដែលមួយទៀតនោះគឺបងញ៉ាស្រីចន្ទនគាត់បានស្វាស្វែងគាត់ខំប្រឹង sponsor ហើយនឹងដាក់ខ្ញុំទៅក្នុងកម្មវិធីធំCambodia គេឲ្យគុណខ្មែរហើយគាត់បានឲ្យតម្លៃខ្លួនដែលមិនធ្លាប់ទទួលបានពីមុនមកដែលចំនួនខ្ញុំវាផ្ទុយសម្លាក់ខ្ញុំសោកស្ដាយបងប្អូនមិនមែនតែខ្ញុំសោកស្ដាយទៅរឿងពីប្រាក់ចំណូលតែមកមុខទេគឺសោកស្ដាយអ្វីដែលខ្ញុំកុំប្រឹងប្រែងធ្វើទៅរំលឹកកម្មលំដំខ្លួនឯងចង់បាក់ខានពីសមត្ថភាពបងប្អូនទេពេល ខ្ញុំមិនបន្ទោសសាកព័ន្ធទេខ្ញុំមិនបន្ទោសលោកគ្រូចាក់ដឹកឆៃជាយានទេដល់ការព្រួយបារម្ភថាខ្ញុំនឹងខ្លាចប៉ះពាល់រឿងគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ប៉ុន្តែដាច់ឡែកសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំបានជម្រាបគាត់ថាខ្ញុំពេញលេងហើយនឹងការហ្វឹកហាត់នឹងការស៊ូនឹងការធ្វើតេស្តនឹងធ្វើតែរត់ទៅកម្មខ្លួនឯងទៅលើផ្ទៃមុខឲ្យក្មេងក្មេងវ័យជាប្រចាំខ្ញុំដឹងថាខ្ញុំមិនមានប៉ះពាល់រឿងចរាចរណ៍ទេវាយ
ខ្ញុំរយភាយរយបងប្អូនសុខភាពខ្ញុំថាមានបញ្ហាទេហើយបើសិនជាការប្រកួតមានបញ្ហាគ្រោះថ្នាក់ដល់ជីវិតក៏ខ្ញុំមានលះបង់ដែរបាទពួកខ្ញុំត្រូវទទួលស្គាល់ខ្លួនឯងខ្ញុំមិនទទួលទៅសហព័ន្ធបើសិនជាខ្ញុំមានបញ្ហាដល់ពាក់ព័ន្ធនឹងឲ្យប្រកួតអីអស់ព័ត៌មានគ្រោះអារឿងគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍នេះខ្ញុំខ្ញុំទទួលខុសត្រូវខ្លួនឯងគ្រួសារខ្ញុំទទួលខុសត្រូវខ្លួនឯង បាទហើយឥឡូវធ្វើម៉េចបើសាក់ព័ន្ធហើយនឹងម្ចាស់ដិតឆៅទៅយើងក៏បានណែនាំហើយក៏គាត់មិនជាវិទេខ្ញុំមិនបន្ទោសនៅតែមិនបន្ទោសគាត់ទៅព្រោះគាត់បារម្ភពីយើងអ្វីដែលខ្ញុំសោកស្ដាយបំផុតនោះគឺខ្ញុំចង់បង្ហាញពីអ្វីដែលខ្ញុំកំពុងបង្ហាញឲ្យបងប្អូនបានទស្សនាម្ដងទៀតថាតើអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយខ្ញុំធ្វើបានអត់បាទ បាទរឿងចាញ់រឿងឈ្នះខ្ញុំមិនដឹងទេប៉ុន្តែខ្ញុំបានពេញលេងខ្ញុំដឹងខ្លួនឯងច្បាស់ថាខ្ញុំនឹងវាយឲ្យល្អមើលជូនបងប្អូនតែបើសោកស្ដាយខ្លាំងណាស់អូនអើយក៏ចិត្តលោកគ្រូបើយើងកលែងទៅមើលមុខរបរលោកគ្រូតាមថ្ងៃលោកគ្រូមានមុខរបរអ្វីដែរលោកគ្រូខ្ញុំបញ្ជាក់បន្តិចអាចបញ្ជាក់បន្តិចបាទបាទសម្រាប់ខ្ញុំមានមុខរបរអ្វីទេក្រៅពីអាជីពប្រដាល់បាទតែតែកុំបឹងទៅលក់
cái ban tịch tôi gọi miên có miên tới bọn gọi ta nâng tới mình chụp nâu ấy cái bên nâng tới chẳng hơi cái nhóm sợ bài chất thà bàn học cả bọn họ nhà tôi dân đón có đó ở ban bà cuốn ở ban bà rộng vòn cho nên cô sợ bài chất ta nâng ban cốt công đó con côn để bà phong phải khóa khát bằng ca riêng sốt bố phí bố cái nhóm chẳng đón nhóm nhóm ban riêng sốt nhóm là ngông và nhóm thường ngôn là tay con cái nhóm mình hai chơi là ngôn tê của nhóm trong bàn trầm đầu khác là bây con cái nhóm riêng sẽ là lon cái và của con ấy nhóm ở miền bắc khai nơi một khắc khác là bây cục cung tại con tê con còn riêng sẽ là ông lê nhóm chọn con nhóm chơi phía xa ở bàn trầm và nhóm của bạn về tình yêu trái thôi cũng còn tại hấp hiệp của bạn nên là của bạn đấy, tại cái to su vận tải côn cái nhóm nhưng tại tại to đại vận chế còn mình ao chỉ còn cắt đường cái nhóm trai nữa, đường nhóm trai một con. Bà tôi nhóm có tàu sân đại vụ tầm năng mới đây vụ tàu sân đại mình tên. Cái kêu bảo điệp thiệp năng điệp thiệp tận năng đồng lại luôn bảo bị môn hay năng là lấy được kêu cả thà ở dạng mạch đai là bên đây là kêu bàn tận lại luôn xong rung tại bài chia bằng một cụt gồm mê rong mạch đàn ở bên đây tại lại gồm mê môn mình sơ gì lại được lại thì mà bởi dây tiếp thêm chân non cái nhóm bay cứ xong bay tại hà cục mặt miền phong hà hộp chốc của mình cục tay mà hơi gì tiếp sau bạc rộng bọn mình xong nâng làm lại lẹp bong thằng chất thằng cài đặc biệt con khám hà thê chân non môn bà thì vậy tam thố cái nhóm mặt ai miên ban lôi pi phần ta đầu tiên là cái nhóm bàn ta lơ bằng hai lần lượt xây viên thôi cho mà khéo ai miên lôi tê bàn tịch tụi nó mình xem nó ca mưa thay luôn hay nó khởi sân phôi mà bác chạy chạy làm đẹp cái tiếp lại bà lơ miên sponsor thông và miên sponsor thông miên xây viên tràn rồi bạn đã cầm hôn sen sen và hơi thằng non quạt bạn chung chơi nên lớp sai con khmer tập bạn khru mình đang xem đó luôn con có tiếp tiếp chấm non cái nhóm cứ mê thằng đây mê thằng đây cái này nha để cái nhóm ô con bong nhà xin toàn bắt đó là cả đó cái là co ạt đất làng mà bạc cút làm bài bạc bạc chấm đầu khác tại bong ôn mình bên cái nhóm đam bay tại chấm đầu khru ai mà ấp on cái thằng chúa chết cái tình yêu quân khăm ai đấy cứ khi nhom không prăng nhom không prăng đây bố khi nhom có sản lang cái tình yêu mà nhom cần thạc khi nhom tự ban mà khi nhom vừa tập lọc châu ở bên đi mà toàn miền đặc ca toàn những nơi miền cả lang ở bên nhom cha tiết tiết khi nhom bọn miền đặc ca đây tại từ mấy ở đây ác sơn xã bon ở những lục kru quạt ban này nhom thay dương thọp khu nhà chợ cho bạc khách bạc phu chẳng bằng đây thà hàng sản xuất cái quạt biển cà rồi và rong một bì sầu thiệp bao nhiêu được luôn á và mình biển chân tana với tê và ở biển tê có tê với nhôm hoặc là rong chẳng lưu trong cầu miền đây và đam nhà từ can bom pháo dương đòi xa tại bom pháo dương rung trăm mét tên tầm đập quạt tầm biển lục lưu nông ca và cút nông này và tỏ bị bắt một vị trong viên ở địa phê chiêm và mang sang lục lưu bạn xong cả lúc bụng mẹ bằng ôn chỉ thị sẵn lành và xong rạc nhóm mẹ rõm tha sọc sở đây chỉ thị bằng phót khi nhóm miền ọc cá hơi bay chỉ bắt bằng tử vinh đài thua ở bằng ôn khó chất khó bằng non nữ rong trăm tam đan và nó khóa tạp bí thức hay tư tê tại thơm bách à lư mình đọ ca bạc cốt vinh và mình bên khi nhóm tê đài ca bùi bà rõm bí lục bị chạy bằng tất khang sát bọn và xong mà chia sẻ phong bộ mẹ cái nhóm nâng khất khom bà to tiết nhóm nâng khất khom mà ồ là tập hiếp ta ta chỉ dàng nà rồi còn mà bị cái nhóm mần tôn ọ cam thì dây vì sao ta mần tôn ọ cam thì cho bông bôn ọ cun ba thường được biệt